Jest! Zagubieni hetero, chodźcie do mnie. Jest samotna kobieta, zapraszamy. W ramach akcji być z kobietą i nie upaść na beton, chodź. Brawo dla hetero, ujawnili się, są. Nie wstydźcie się tego. Nie wstydźcie się. To nic złego, że jesteście troszkę inni. Jak masz na imię? Malwina. I brawo dla ostatnich hetero, Malwina i Piotrek. Będziemy jakaś samotna kobieta. Chodź do nas, chodź śmiało. Chodź, zapraszam cię serdecznie. No i tam, cześć, jak masz na imię? Iwonka, słuchajcie, no samotna kobieta. Tak, to może tak proponuję radosny trójkąt kobojami. Tutaj, proszę bardzo. Może się uda, może ich przekonasz, że kontakt twoim punktem G to coś lepszego od kontaktu z końcówką kubla. Nie wiem, czy się uda, ale dzięki temu ludzkość. O, jest samotny mężczyzna, nie, udało się. Jak masz na imię? Pamięta, dobrze, chodź do Iwony, chodź śmiało. Zapraszam cię, Iwona, poznaj. Nie, no nie rozbijaj rodzin, oni są ze sobą, także bardzo proszę. Także poznaj pana, Iwonka, weź tutaj pana, zajmij się panem. Tym panem, który nie wie jak ma na imię. Dobrze. Proszę państwa, krótka piłka. Koboje tutaj, proszę bardzo, koboje tutaj, dziewczyny tutaj, ty idziesz do Iwonki, śmiało. Nie rób scen, ratuj gatunek. Proszę bardzo, to niestety, 3 promile robią swoje. Nie jestem Tomkiem Kamerem, nie całujemy się, nie. Ale, oczywiście, nie jestem z Michałem Pirugiem. No dobrze, i w związku z tym zakochani, proszę bardzo. Taniec zakochanych, żona moja, proszę bardzo, i jedziemy. Pełnia emocji, koboje do dzieła. Proszę bardzo, proszę śmiało zabrać swoją dziewczynę. Taniec zakochanych i brawo dziewczyny, ale śmiało koboje, śmiało. Nie blokujcie się. Iwonka, idziesz. Pięknie, cudownie. Żona moja. Ale koboje, wydulcie się. Nie wstydźcie się uczuć. Pięknie, cudownie. I dwie dziewczyny. Cudownie. I wszyscy razem zaśpiewajmy z mastercem. I rączki. Pięknie. I wycieraczka. Idziesz, koboju, idziesz. Przytul kubla. Jedziemy. I dziękujemy. Wielkie brawa. Cudowni, wspaniali, niesamowici zakochani. Państwa poszli na całość, wy jesteście jednym wielkim jury. Kto zwyciężył w tańcu z zakochanymi? A więc odpowiednio. Czy zagubiona nieco tutaj para hetero? Dzięki. Czy te dwie wspaniałe, cudowne, niesamowite dziewczyny? A weźcie, zapiszcie jeszcze raz, proszę bardzo. Super. Czy 2 samotnych kowbojów? Czy może Iwonka? And the winner is dziewczyny i kowboje. A oczywiście cała reszta otrzymuje list gończy konia wypuszczony za mną przez Ligę Polskich Rodzin Patologicznych. To dla ciebie bardzo proszę, pełnia emocji.